Jesus, Jesus. Jesus, abeg o. This xenophobic attack on Nigerians for South Africa, abeg, we wan make you talk truth, abeg. This one no even serious. Make I talk when even your government never talk. Because say na talk dey hungry me. Jesus, you know say this our government, they no dey ever talk. I believe say na because of our government na make I just even sing this song. Speechless, speechless. Because if we wait make they talk, they no go ever talk. They only kill human beings since, they no dey talk. I believe say the only time they dey talk na when they kill cow. So make we just forget that one. But because say your government supersede every other government, abeg, just talk, abeg. Na true, sha, na true. But the thing be say, all these South Africans, oh, they never know me o. God, make they go ask of me. Make they go ask Cain for Bible. Na this same jealousy, they jealous. Na throway for am. The guy hustle before he fit chop. Na small thing na Adam and Eve do me. I drive them for garden. Go ask Nebuchadnezzar. He dey phone say na he be chairman. I drive am enter bush. Abi na Lucifer own I wan talk. Person wey be say na he be big man, chairman, Odon for heaven. I drive am come earth. South Africans, they just feel say na they get South Africa, say nobody fit. Na me create everywhere. I fit still drive them comot shop. But they never hear my story. Na so the other day when I go heaven, make I go do something for my father. I see Mandela dey cry. I say, "Wetin happen?" He say, no be wetin he fight for be this o. Say he still dey pain am say like na idiot he fight for. Because wetin he fight for na freedom for Africa, not just for South Africa. Make everybody come together as one. Na him he fight for. But the South Africans now, they take am say na they get South Africa, na they do this one. Make everybody dey well, na me create heaven and earth o. You understand? Na me go decide who fit stay one place or the other. Make everybody just dey well. Na just throway give everybody. Throway give, oh God. Well, make dem just come say na so Jesus take dey vex.